Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Karton Box izleyeceğiz. Hemen bir başlayalım. Ne zamandan beri video gelmiyor biliyorum arkadaşlar. Şimdi ben izleyeceğim arkadaşlar. Hani bu arada videoyu ben kendimden çekiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir video çekme programınız varsa önereceğiniz arkadaşlar bana söyleyin. Allah. Abu. Bakıyoruz. Ne çıkacak? Tavşan. Arkadaşlar green screen yapmayı düşünüyorum. Arkaya yeşil şey koymayı düşünüyorum ama yapmaya çalışacağım diyeyim. Ne yapacak? Anlamadım. Neyse arkadaşlar bunu izleyelim. Donald Trump watching The Voice. Evet. Tamam hepsi döndü. Anla. Tamam arkadaşlar batırdı. Dünyayı batırdı. Arkadaşlar daha fazla Karton Box videosu istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım şimdi ne olacak. Merak ettim. Aşağı o aşağıya mı düşüyor? Aynen. Yok. Tamam o gidiyormuş. Satürn, Uranüs, Neptün. Oh. Anla. Gelmiş. Şimdi evin yolunu bulamıyor. Allah'ım yarabbim. Şimdi Satürn'e gidiyor. Yaşlanmış. Dede olmuş. Eve mi gelmiş? Bana mı geliyor? Ana yalan etmişler ya. Ne olacak? Adam ne yapacağım diye düşünüyor. Yemek zehirli miydi? Yemeğin içinde başka bir şey mi varmış? Tamam sihirbazmış adam. Adını unuttum, yemek yapan şef şef sihirbazmış. Arkadaşlar bazı video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Tilki adasına mı gidecekmiş? Öyle bir yere gidecekmiş. Bir çadır var ama. Vaktim var mı? Aa, büyücü. Uçak düşecek diyor ve öleceksin diyor. Tamam. Aa, bilet de buna kalıyor. Tamam. Uçak buraya düşecek. Aynen öyle. Ha, adam öldü. Hani tam tersi oldu. Yalan etmiş. Ha, bak öbürünü kendisi yiyecek. Aha, canlı yengeç yiyecek. Aa, fikri yengeci öldürmekmiş. Şunu da izleyelim arkadaşlar. Bakalım bu neymiş, merak ettim. Oha. Pantolonunu mu çözüyor? Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra gelin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya da şunu da izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar orada da ben bitiriş yapayım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Şunu da izleyelim. Hoşça kalın. Bay bay.